Геройёсты, паралимпиецъёсты пумитаны вуизы семьяоссы, чыжы-выжыоссы, висисьёс, физкультурая, спортъя но туризмъя министерствоысь ӧнерчиос. Куд-ог спортсменъёслэн вордскем палъёсысьтызы Алнаш но Можга ёросъёсысь бадӟым делегациос лыктӥзы. Сюлэм Влад Лекомцевмы понна данъяськонэн пачылме, шуэ Алнаш ёрос администрацилэн тӧроез Виктор Бобров. Со туж бадӟым данъяськон Алнаш калыклы, удмурт калыклы, что удмурт пияш, гуртысь пияш быгатӥз сыӵе вормон басьтыны. Со сётоз азьланяз но пиналъёслы малпаськыны, тыршыны, со кадь кариськыны, со кадь луыны. Шумпотыса лыктӥм, возьмаськом чыжы-выжымес. Олимпиадаын серебро быгатӥз кутыны, яратыса милям-а. Двоюродной сузэремылэн со карттэз луэ. Карттэз. Кононов Владимир. Туж шумпотӥськом со понна. Паралимпи шудонъёсы Удмуртиысь тямыс спортсменъёс пыриськизы, одӥгзы но медальтэк ӧз кыле. Озьы ке но, востэм сямзы ӧз ышы. Самолётысь нырысь ик потӥзы Москваысь вуэм огшоры пассажиръёс. 22 час 5 минутэ аэровокзалэ пыризы кема возьмам паралимпиецъёс. Биатлонист но куасэн бызьылӥсь Влад Лекомцев, куасэн бызьылӥсь Владимир Кононов, следж-хоккеистъёс Иван Кузнецов, Владимир Каманцев, Андрей Двинянинов, Евгений Петров, Руслан Тучин. Медальёсын тужгес узыр луиз Алнаш ёросысь Блат гуртысь Влад Лекомцев. Биатлонъя но куасэн бызьылонъя ӵошатсконъёсын кык зарни но куинь бронза утӥз. Мон даже выступить каро шуыса но уг малпаськы вал, та мында медаль басьто шуыса. Мон туж шумпотэмын али. Мар шуыны но уг тодӥськы. Кудӥз возьмамтэгес медалед? Возьмамтэгес биатлон, со гонкаын. Мылкыдъёс туж умой, потому что соревнованиос ортчизы туж умой Сочиын, ноку но сыӵе ӧй вал кадь ай. Ну, 11 арын тани Ханты-Мансийскын вал туж умой, и татын но туж умой. А кунгож сьӧрын сыӵе умой ӧвӧл кадь это. Ну, может, асьмелэн болельщикъёс милемлы юртто, соин дыр дорын капчигес. А татын пумитанзэс тазьы пумиталыса, в общем, возьмасько. Тау ваньмызлы. Юн жадьыса ке но, ӝутскем мылкыдын кошкизы спортсменъёс доразы. Шутэтскыны дырзы трос ик ӧвӧл. Удмуртарняе соосын пумиськылозы на элькун кивалтӥсьёс. Собере выль ӵошатсконъёслы дасяськон кутскоз. Тол сезон ӧз йылпумъяськы на. Майя Бывальцева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал.